अहनबमक्तदा नेलबाबू ओइनामना इरेसासिंगी मफमदा कोक नोंजरी मणिपुर की पुआरीदा मरेबाक मजाती सिंगिदम पुंसीबु कथोकप ngambasinggi marakta achauba phida ama kanduna lairiba jananeta irabotpu saithabada loigdaba natte adumapu aigi yamba lampulapam selungba na ngasi September 30 jananeta irabot ki mapok kumun lakpasida mahakpu saithaba saireng amatang isa singi mafamda lanthokjage yambasi electricity department executive engineer oina matam sangna thabak tawmlaba matungda November 2013 da superannuation lokhi hojik department asina MSDBCL on khaba matungda DGM oina amuksu re engage tawduna hojik phabu lairi hojik lobrisi jananeta irabotpu saithaba saireng aigi sairengi maming kauri nahakpu khulam toina he athoba he lamyanba Manipur imagi tang levelan mahaki damak pumnamak thadokhiba mahaki damak nahakna mirot oikhiba mahaki damak miramdana punsi longkhiba kauri nahakpu khulam toina wajarabi macha singi khengtana sosillabi tokhai taningba macha singa mipai halabi ima Manipurna macha singi khengtana sosillabi tokhai taningba macha singa mipai halabi ima Manipurna pidona horaklabasu pidona punsi longkhrabasu leite malem sidanangumba tangba nahakti tola tarasingi marupni lomi singbu thawai hablamba saisakpani punsibu masak taglamba kalakarni kabini imagi pujarini khutma bani sanabungi lamyan bani yawon ihogi kabini imagi pujarini khutma bani sanabungi lamyan bani yawon ihogi nahaki thadokpa ngambagi nagunduna thadokhi ningthau kongi aki amau thadokhi mingchat sanman darbar member gi phamthon naihet piraba punsi mapai amagidamak naihet piraba punsi mapai amagidamak pachana pet chandon senkhai yarek santri pothang begar dolaireng amang asengi rol nungdagi singkhatpiki sirum narum laba mitei brahmasava maya kumki nangi mangda amang asengi rol nungdagi singkhatpiki sirum narum laba mitei brahmasava maya kumki nangi mangda hanbanaidraba mitei nupigi thaunada nahakne inot habki seng khuya amagi haijarubada I khujok hablakle ani suba nupi lanna British laingak nikhanki madugidamak nahakna kaisum sangda bondi ani suba nupi lanna British laingak nikhanki madugidamak nahakna kaisum sangda bondi he lamyanba nahakna pamjaba noba Manipur dharmana lapthok nahan lamlaba singmi tamigi apun bersaktam jat bijat achou pisak lai reina kun bakai daba manaba khunai amagi ning tamba Manipur aduna lepki singjau gumnangna purbanchol-gi mayokta aduna lepki singjau gumnangna purbanchol-gi mayokta sok thaba leitaba nangi thauna duna yawon ihou sagatki Manipur gi laimaidagi barak tampak silet irabadi khongban yaunaba malemda leiba Manipuri pumbana yawon ihogi kholau lauki akem phate hingba senjau paibasing thak thak nikhi nahak na pamjaramba anoba Manipur isagi nat saktam kaidaba watta padaba laireiba manglan oiki achumbo wakhalon namduna lalanki michang laikide madugidamak nahakna mirot oiki
hanba leikide nangi thauna ima leibakkidamak ima manipurgidamak aroiba punsi mitkup faubada miron kayagi tungsida ngasi nangi wakhallon nangi fidam hena mayek senglakle phudong labasanagum nangna pamjaramba anoba manipur adugidamak nacha nanaw lising kayana khudum singna pambom tinglakle ayamba kaya amanasu athouba nangbu mangda thamduna masagi khudong chaba yengnari ayamba kaya amanasu he athouba nangbu mangda thamduna masagi khudong chaba yengnari nangna kharamba ngamkhaigi sambal makhong nomle ngasidi tekle kanglukki khuraba mitengda yawon iho mayek sengre ima manipur wana khangle kathokpagi sakfamda oijaba thibasingi pap chelaba khongna netpada ima manipur wana khangle kathokpagi sakfamda oijaba thibasingi pap chelaba khongna netpada laklo nongum laklo lamjing binaba leitraba naroi nanaw singda lamjing maira oiraro anoba manipur semlaro anoba manipur semlaro